Konyak laga bhasha kuntu hari ja nishina homoi ahia de retrieve, restore aro relearn kuribole laga kadam ekta uthai kena Behelebar Celebrating Language theme under de program doa jani paise Konyak Literature Office Building, Mon de. Program kuntu KLB member PJ Pongje pra chair kurishe, KLB members shamil thaki kena aro KBCM laga associate pastor Manbo pra prarthana kuri kena shuru kurishe. Program de PJ Manlip, Chairman Konyak Literature Board, Reverend Peiwang, Literature Secretary, KBBB, Phelem Konyak, Nam Konyak Spoken Center khan pra nijor laga bhasha kile bachabole lage etu opor janaishe. Aro KLB aro KBBB pra milai kena ground level de initiative uthai kena proper Konyak literature bonabole bi kotha kurishe. Taikhan pra hodai sal Konyak Language Day lobole kotha patishe. Mon laga Nam Konyak Spoken Center pra Phelem Konyak pra program de kotha kuria homoi koishe ki taikhan laga bhasha tu hari ja ase. Aro olop sal piche de bhasha tu hari jabo pare koi kena koishe, kile koile ajikali laga generation khan nijor laga bhasha na koa nimite. Ajikali laga generation khan English bhasha hi koa jane koishe, ghor, society, church aro alag jaga de. Tai koishe nijor laga bhasha bachabole nimite tu community sob laga zimmedari ase, ekjon ekla laga opor nahoi kena. Aji Konyak Literature Board pra Konyak Common Language, etu ke moi khane Konyak Pangmon Ngao, Yi Enon Bu, etu celebration loa aji din thakise. Konyak manu khan pra niju laga kotha, common language tu kinaka preserve kuribo, etu kuri jabo karne aji moi khan etu celebration first time aji moi khan celebration etu loa ase. Aji Konyak KLB, Konyak Literature Board, aji the first etu meeting thakise, aro chairperson thakise. Aji amakhan kotha koa toh, kiman civil societies hoile bi, kot jaga te hoile bi, etu Konyak common language, etu tu preserve kuribo, etu di kotha kobo, koi kene aji tole amakhan toh kotha kuri ase. Etu tu amakhan bhabibo lage, without language, no tribe, no village. Tu kotha thaka karne hi bosti bi hoi, tribe bi hoi. Etu karne etu tu le bhal pra preserve hoi kene, etia bhal pra jabo karne etu tu dangor amakhan tu le etu kotha koi kene hoi ase. Etia amar age te koa sahab duita koise, aji amakhan celebration kura toh, thaka toh, Konyak sokra khan, amakhan toh le kuno rokom Konyak kotha toh koi, sob bosti compulsory, kintu etia bacha khan toh Konyak kotha najane, Konyak baba, Konyak maiki laga bacha hoi kena etia Konyak kotha najane kena dusra Nagamese te kiba kibi bishi koi. Etu karne school te, Sunday school te, sob jaga te Konyak kotha lobo lage. Aru bacha khan kiman ase etu Konyak kotha kobo lage. Konyak hoile tu Konyak kotha kobo lage. Nija laga tribe laga kotha nokoi kena tu nathakibo koi kena etu meeting thaki. Every year etu tu eneka meeting tu thakibo. Konyak tu dangor jat ase. Konyak tu, Konyak Wancho tu Arunachal te ase. Konyak tu hoile Burma te ase, Nagaland te ase. Etu khan sob nimite kineka language etu tu promote kuribo koina Konyak Literature Board aji meeting kurise koina etu janai di ase. Moikhan aji for the first time Konyak language celebrate kura under the theme Celebrating Konyak Common Language koi kena program loise. Etu tu kile loise koile, ami khan Konyak manu khan saise koile, nijor laga native village laga kotha bi najane, aro moikhan laga common language etu bi najane. Ami khan laga youth khan toh nijor laga kotha ke interest nadi kena, bishi etia toh English etu ke hi bishi focus kuri kena jai ase. Etu hoa para moikhan laga Konyak kotha toh harai ase. Etu para sob jaga te, kuntu jaga te hoile bi etia toh Konyak kotha preserve kuribole, to retrieve back our language and to preserve our language hoi kena moikhan aji etu for the first time celebrate kuri ase. Parishe koile toh next year, next year enaka continue kuri kena jabole karne moikhan etu kotha koi ase. Kile ami khan laga kotha toh harai ase koishe koile toh colonization ase problem ekta. Colonization, globalization, aro ekta language pra ami khan ke overrule kura, that is English language. Sob jaga te etu English language hi use kuribo lage, enaka ase. Etu pra even in the church, society, kot jaga te hoile bi ami khan English hi use kore. Ena hoi kena nijor laga kotha toh pahori khotom hoise. Etu hoa karne moikhan Konyak Civil Society, Konyak Literature Board, Konyak Baptist Church Association, aro moikhan Konyak Union, etu khan sob milai kena aji etu Konyak language celebrate kuri ase, bhabna kuri ase. Konyak language preserve kuribole aro Konyak language retrieve back kuribole karne the first step hobo koi kena bhabna kuri ase. Thank you.